David chun khawlai hmuna khawm um inla, hlim hun lai khawm amanih, thlarau tienga thlaler hmuna khawm ni sienla, Pathien chau chu bel tlak le chawimawi tlak a nih ti a mi inchuktir a. Chuleiin vawizan hin hi laia hung inkhawmhai po po hin David ang hin kohran kut le ke ni dingin inbuotsaina ding chun David anga ei hung ve hi a ṭul a. Pathien umpuina chakin a hmangaina tuia dangcharin ama chawimawi dingin ei kuthai chawisang ei ta, ei rawlhai insung ei ta, Pathien ropuina dingin inbuotsai ei ta, ei thlarau suklawmtu le sukhlimtu chu Pathien a nih ti hriin ama chibai buk zing pumin hlim takin hla sakin ei lo chawimawi ding a nih. Tuhin worship team hai hun ei zuk pek nghal ni raw se. Le vawizan Pathienin hun ṭha le hun lawm a mi pek a. Ṭhalaihai, Ṭhalai Week a tawp zanhai tlung thei dingin ei hringna mi hla pek leiin Pathien kuoma chun lawmthu um raw se. Ei hla pakhatna dingin Ring tlak le bel tlak Pathien ti hla lo sak ei tih. I ropuizie hi hril seng ruol a ni naw. I thilthawtheinain chung le hnuoi i khum zo a. Aw Vawizan chu KTP Week a tawp zan a ni bawk a, ṭhalaihai ei rengin ei umna hmun senga lo ngir ei tiu. Nu le pahai khawm a thei thei mi lo ngirpui a, mi lo sakpui a, kuthai mi lo benpui ding kan hung fiel cheu a nih. Ei hla pahnina dingin, Kona lawmum Lalpa kona ti hla ei lo sak ding ni raw se. A china lien lo zetin reng, thlir bik um lo Lalpa kona, thumak tak hi lo ngai ta u. Krista sipai ṭha tak hai chun khawvel ram hi an tlungsan a, thim chin tieng panin an fe a, hnena lallukhum an chang ta. Aw le, tuhin kei fe ka ta, Lalpa kona chu dawn dingin, hringna sangkhat khawm lo nei lang, Pathien pek dingin a hun tawk naw. Krista nei loa sang tam tak, chatuon ram hmang ding ka ngaituo. Dawn naw thei ka ni naw kona, Lalpa ka hung kei misuol hi. Ka Lalpa kuom ka hang tlung pha, hieng ang hin mi lo ti ka ta, sut ṭha le ringum i thaw ṭha, i pu lawmna hung lut rawh. Le, ṭhalaihai kha la ngir zing ei ta. Vawizan mipui hla tawpna dingin, Aw Kristien ṭhalai ti hla, Pathien hla, Pathien ropui dingin lo sak. Lalpa danin thaw pei dingin, thupek hlen tuma ei ke pen ruolin, Lalram indin thar pei ei tiu. inpakna hla sakhai Lalpan mal mi sawm pek raw se. Meeting chairman kuta hun ei inhlan sawk ni raw se. Ṭantu ding Hana Lalhrietkim, a hun hlu tak la dingin tuhin ei ko nghal ni raw se. A hmasa takin hun ṭha hun lawmumhai mi pe a, KTP Week a zan khatna inthoka vawizan a tawp zanhai chen mi ṭhui tlungtu ei Pa Pathien chu chungnung taka inlawm tak raw se. Pathien thu thienghlim tirna tang nei nghal ka tih. Galati bung 6 chang 9-na le chang 10-na hung tiem ka tih. Chuongchun thil ṭha thaw chu hmawk naw ngei ei tiu, ei inhlemsan naw chun a hun taka chun ei sik ngei ding a nih. Chuongchun remchang hun ei nei ang peiin mi po po kuoma thil ṭha thaw ngei ei tiu, ringna sunghai laia mi chunga thaw bik tak ei tiu. KTP Week ei hmang a, ṭhalaihai kohran committee ni dingin inbuotsai dan ding tiin topic pekin ei um a, chuong ang tak chun kar khat sung zet inbuotsai dan ding ei hei inchuk a, ei bang lai, ei hrat lai, ei suol naw em em a. Hi hun ṭha tawite ei nei sung hin kohranhai ta dinga innghatna tlak ei ni theina dingin Bible chang ei tiemhai chu Lalpan ei renga chanchinna tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula kunin lo ṭawngṭai ei tih. Hmangaina a sip kan Lalpa, kan Pathien Lalpa, nangma ṭhatna zarin KTP Week a zan khatna inthoka a zan tawpnahai chen Lalpa, buoina harsatnahai um loa program hai tlung taka min hmangtir leiin i kuoma lawmthu kan hung hril che a nih. Ṭhalaihai Lalpa, hrat naw hlak lang khawm nangman mi thlathlam ngai naw zie kan hriet hi i kuoma lawmthu tharin kan hung hril che a nih. Lalpa, mi tling lo tlak lo ni lang khawm, thil ṭha thaw hmawk loa Lalpa, kohranhai ta dinga innghatna tlak kan ni theina dingin ṭhalaihai khawm inthuruolna ṭhahai nangma mi pe ding chein kan hung ngen che a. Ṭhalai ṭhuoituhai kuoma bik takin varna le remhrietnahai an ṭul le mamaw ang peiin nangma mi pe ding chein kan hung ngen thar che a nih. Vawizana thuhriltu ding khawm Lalpa, an puochana khela nangma ngirpuiin umpui la, thlarau hmun khata mi pawl a, nangma mi chenchil a, hlawk taka kan kir seng theina dinga mi ṭhangpui ding chein vawizan hin kan hung ngen che a nih. I umpuina kan dawng angin Lalpa, vawizan kan inkhawm tawp chen nangma mi umpui thar nawk ding chein, chuonghai po po chu sandamtu ropui, sandamtu i Naupa Isu Krista hmingin lawmthu hril zing dingin kan hung che. Pathien ram ta dinga thawlawm ei chawi khawmhai inhlanna hun ei hmang ta ding a nih a. Dawltuhai khan mi hang chawi pek hai sien la. Ei thawlawmhai mi hlan pektu dingin Upa Lalṭhazel ei ko nghal ni raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le inzaum, khawvel harsatna le buoina tam tak kar kohranhai, Ṭhalai Week a bul i mi ṭanpui a, a tawp chena i mi ṭhuoi leiin a tharin i hming ropui inpakin lawmthu kan hril che a nih. Chu le inzawm chun hi malsawmna kan dawng laia mihai, i ram ta dinga phal taka hung chawituhai po po nangin taksa le thlarau malsawmna tharin thuom ding le chawi khawma umhai hi i ram ta dinga hmangruo hlu taka mi pawm pek dingin i kut thienghlima kan Lalpa Isu hmingin kan hung hlan che. Amen. Local team panga puong ṭul dam a um ni chun tuhin hmun ei zuk hawng hlak raw se. Kohran laia hriet ding ṭhenkhat puongna hung nei ka tih. Kar thar ei inkhawm program ding, Nilai zan hi Biekin ei la inkhawm ding a nih a, voituk khan ei lo puong ta, kar thar Inrinnia inthawkin Missionary Convention Saikot North-a ei nei ding a nih a, Inrinni zana inthawkin ei biekin ei khar ding a nih. Chu chu tieng chun inkhawmpui program-a chun kohran mipui a tam thei ang tak inkhawm dingin fiel ei ni ti kha PS-a inthawk khawmin lekha ei hmu a, voituk khan ei lo tiem ta a. Naupang tienga inkhawmhai khan an hriet naw ding a ni leiin ei la zuk puong sa a nih a. Kar thar Inrinni a inthawka Pathienni zan chen Saikot North biekina Missionary Convention inkhawmpui um ding leiin ei biekin ei inkhawm naw ding a nih. Kar thar Nilai zan inkhawm program. Meeting chairman Pu Hmangaisang Varte, Pathien thuhriltu Pu Rulchunghnung. Chu chu kar thar ei program ding a nih a, devotion ṭhuoitu ding. Thawṭannia inthawka Nilaini chen ṭhuoitu ding Upa Lalnuntluong Faiheng. Ningania inthawka Pathienni chen ṭhuoitu ding Pastor Varsanglur. Khanghai kha kar thar sung ei program ding an nih. Chun vawisuna sawma pakhat ei chawi khawm. Cheng 45,650, 20% 9,130, submit sum po 36,520. Chun local committee hai hriet dingin, zinga zana, Thawṭan zan hin dar 7-a naupang Sunday School hall-a committee, local committee ei ko a nih ti chu ei hang puong a, a hranin inhriettirna lekha siem loin ei puong le a nih. WhatsApp group-a ei reminder ei hung tuk ding kha ei ring el ding a ni leiin lo inchik ei ta, zinga dar 7-a thu poimaw tak ngaituo ding a um leiin local committee kha tam thei ang tak ṭhang dingin ei hang inhriettir nghal a nih. Chun ei inkhawm ei ṭan dan chungchang thu ei la zuk hril sa met nuom ei ti a, ei inkhawm dan ei hung thleng danglam a, order of worship ei hung zui a. Hmasa takin dar an ri charin meeting chairman-in hun a hung hmang hmasa tak ta hlak a nih a. Kha kha lai hun hmang dan chungthua khan meeting chairman hai peiin ei hriet ding chu, eini chu dar ei vuok a nih a. A hun bi chara dar ei vuok a ni lei hin, dar ei vuok char khan ngir loin dar ri kha la zuk nghak zo ei ta. Dar ri le ei ngir lai a ri an ruol phat phat le hriet a harsa hlak a, chun a ri a hung buoi hlak leiin dar in ri zo char khan meeting chairman hi ngir pei inla nuom um ei ti a. Chu chu meeting chairman hun chang pei hai khawm khan ei hriet pei dingin chu chu lai chu ei la zuk hril sap a nih a. Chun hi ei inkhawm hun bi ei fe dan hi dar an ri char kha ei ṭan hun a nih ti kha kohran mipui khawmin chieng inla nuom um ei zuk ti a. Dar in ri meeting chairman a ngir hin biekina hin mi ei la um pheu pheu chau a ni hlak a nih. Kha kha hla ei la sak sung ding kha ei hisap a, ei hung inhnu met khawmin a poi ei ti ngai naw a. Ei hung delay met chang a um hlak a. Ana chu ei khawm ei ṭan, ei ṭan hun chat kha, dar an ri char kha ei ṭan hun a nih. Kha khan dar in ri zo charin meeting chairman ngirin ei inkhawm ei ṭan nghal hlak a nih ti kha hre inla, kha kha hang baw dik tum hram hram inla nuom um ei ti a, ei la zuk puong sap a nih. Ka lawm e. Pathien inpakna hla sak dingin Christian Ṭhalai Pawl hai ei ko ni raw se. Pathien zarin Christian Ṭhalai Pawl kum 2025 week ei hei hmang mek a, a tawp zan ei ṭhuoi tlungin ei um a, ropui ei ti a. Hi vawizan Pathien mi ṭhuoina a ropui em leiin Pathien kuoma ropuina pekna hla Lalpa ropuina kan pek che ti ei inhlan ding a na. Ṭhalai pawl kha a hlain chuka ṭhang hman naw deu hai khawm, iemani sin ṭulna le buoina lei hai khawm kha inthlahrung loin vawizan chu hi ei media cell tieng pang khawmin documentation-a dingin an dit leiin la hung hram hram unla ti chu ei la hang in request a. Hi hun ṭha hi ei hmu zing naw ding a na, 2026 Ṭhalai Week hi a hmu lo ding khawm ei um nuol el thei a nih. Kei ṭhang sain, chuleiin chun Pathienin hun ṭha mi pek hi indit thaw takin ama chawimawina dingin, ama kuoma ropuina ei inhlanna dingin, Lalpa ropuina kan pek che tiin Pathien inpakna hla kan hung sak ding a nih. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Ṭhalai Faithram Campaign, Merna L Bungpui Finance Sub-Mate a inthokin ei ngaithlak ding a nih a. Tuhin a hun ei zuk pek nghal ni raw se. Vawizan Ṭhalai Week hun tawp tak zan Pathienin a mi ṭhuoi a, mi po el inkhawm thei dingin hun ṭha le hun thawvenghai mi pek leiin a hmasan Pathien kuoma lawmthu ei hei hril ni sien. Chun hi lai Ṭhalai Week hi remchanga lain kohran, ṭhalai sung el chau ni loin nu le pahai lai khawm ṭhalaihaiin sum ei lamnahai le ei thilthawhai hi hre ve hai sien tiin, faithram ei dawlhai kha ṭhalai nei hmang mei mei ni naw, poimaw tak uma ei hmang a ni zie kha ṭhalaihaiin, nu le pahaiin in mi hrietpui kha ei nuom leiin vawizan hun ṭha hi, hi lai hun hi ei hung inchu a nih a. Hei hril ka ta hmasa taka dingin faithram. Chun zan hmasakhaia campaign an hung thaw, ODC, birthday gifts, development fund hai le reng khan keiin vawizan hin ka hung khaikhawmna angin ka hung nei sa nghal ding a nih ti kha ka la hril ni raw se. Faithram hmasa taka dingin faithram hi 1961 September ni 22 khan Tuiṭhaphai Presbytery Christian Ṭhalai Pawl khang lai huna chun Saikot District la ni naw nim khang lai huna an lo ṭan a nih a. Chu chu faithram an ṭanna san hi nu le pahaiin kohran puiin bu faithram pui an nei a. Chun ṭhalai hi sum lamna um naw leiin rawngbawl kha ṭhalaiin a nuom ve si leiin. Chuleiin iengtin am rawngbawl ding chun sum le pai um naw chun thil thei a ni naw a. Chuleiin ṭhalaiin sum ei nei thei, rawng ei bawl theina ding chun a dang lamna ei nei si naw leiin nu le pahai thilthaw dan hi entawnin faithram dawl ve ngei ti tiin faithram dawl kha an ṭan a nih a. Chuong an hung ṭan chu Tuiṭhaphai Presbytery-in an ṭan chu Central khawmin ṭha tiin 2005 Hmarkhawlien inkhawmpui khan Central khawmin a hung pawmpui, hung pawmin Presbytery dang po po khawmin hi faithram hi an hung ṭan ve ta a nih ti kha a hmasain faithram hung suokna ṭan kha ka la hei hril ni sien. Chun hi faithram hi Presbytery-in a inenkawlna dinga unit tin target siemin a um hlak a. Chun Presbytery chu unit ṭhang loin a khatin sum le pai lamna a nei naw a, rawngbawl ding khawmin a khatin a fe thei naw nih, unit hai kha Presbytery ei ni leiin. Chuleiin Presbytery a function theina ding chun unit tina target insiemin unit hai kha target pek a nih a. Chu chu target tlakna ding chun hi faithram hi ei hmang a nih. Chun chuong ang chun ei hmang a, chun ei unit a hung lut ta inla tuhin. Ei unit khawm tu kum hin ei target hi 26,000 nikum khan ei inpung a, ei inpun a. Chu chu ei target a nih a. Chun ei target hi chu chu 26,000 a nih a. Kum tin 500 damin ei inpun a nih. Chutaka hi laia ei hriet dinga ka hei dit chu, hi target ei, faithram ei dawlhai hi target ei sung, ei tlak hnunga khan a la bang, a balance hai kha unit sumin ei inchantir a. Chun hi target-a, faithrama balance a bik takin decoration tieng ei hmang a nih ti kha vawizan hin kohran mipuihaiin hre inla ei hei nuom a. Hi laia parte ei khawihai dam, annawleh Christmas huna decoration ei thawna dinghai, tukum khan nupuihaiin Christmas tree an mi hung inchawkpui a. A bak kha chu kohranin sum ei nei tam naw leiin a tam tawpa 10,000 dam an mi pek thei tawk a nih a. A dang po kha chu ṭhalaihaiin ti lei ti, kan thaw suok ding ka ti, ṭhalai bika ka hung hril a ni leiin, kha kha ei ṭhahnemngaina leia ei thaw suok a nih a. Kha faithram ei pek a balance hai kha hieng ang bikin mawi tak ei cheina haiin ei hmang a nih ti kha kohran mipuihaiin ei hriet dingin ka hei hril nuom a. Chu chu, chuonga poimaw taka hmang a ni leiin vawizan hin nu le pahai khawm request ka hang siem nuom a. Kum 2020 a inthawk khan ei faithram hi a tla hnuoi a nih. Kum danga khan chu target 20,3000, 25,000 ei balance ei sung hnung khawm khan, target ei tlak hnung khawmin 20,000 dam balance ei la nei phak hlak a. Amiruokchu 2020 a inthawk khan fai ṭham hi hung tla hnuoia balance a tam tawpa 15,000 bak ei nei thei ta naw nih. A san kohran mipui ei pung pei a, ei fai ṭham kha tam lem ni awm tak si. Amiruokchu ei fai ṭham dawl kha a tam ta naw a. Chuleiin vawizan hin nu le pahai kha ka hung request nuom a. Fai ṭham a hma inpek ang khan lo pe nawk pei dingin ka hung ngen cheu a. Chutaka chun keini ṭhalaihai khawm hi a thaw suoltu chu kan lo ni el thei a. Hi a point pahnina hung lut inla, a dawltu dinga inruothai. Hi nu le pahai khawm request ka hei siem nuom a. Fai ṭham ei dawl ding hin nu ṭhalaihai ei inruot hlak a, a bik takin nuhmeihai ei inruot hlak a nih. Hi ei inruot a hin, tulai ṭhalaihai chu, tulai khawvel mihriem reng reng chu ei buoi ta a, ṭhalaihai khawm thaw nei lo an um ta naw nih. College kai, sinthaw, school-a thawk, dawrkai ti dam, hun awl hi a vang a, hun awl ei nei sun chu Sunday dam, Pathiennihai dam chau hi a ni a. Chuleiin dawltu dinga ei hung ruothai kha, a chang chu nu le pahaiin, ama hi chu an hman naw ni hung ruot ta naw ro, annawleh pi le puhai dan mani, an hman naw ni hung tir ta naw ro tihai ang dam. Khang ṭawngbau um pha dam khan chu a ruottu ta ding khawmin thlahrung a um hlak a. Amiruokchu hi hi thil poimaw si ni leiin, vawizan hin ka hei hril nuom chu, hi fai ṭham chite ei dawl hi rawngbawlna a ni ti hi ngai inla, ei rawngbawlna pen sukin rawng ei va bawl naw thei, amiruokchu kha ei nauhai dam, annawleh ṭhalaihai khawmin fai ṭham ei dawlhai khan rawng ei bawl a ni ti kha theinghil naw ngei tiu. Ei buoi a, kar tluonin sin ei lo thaw ni khawmin ei hun awl nei sun, Pathienni tuk amanih, Inrinni zan tieng amanih, Pathienni zan tieng amanih, ei hun awlhai kha Lalpa ta dingin pe thar ei tiu ti khi ei hril nuom a. A san chu hi fai ṭham target-a ei pekhai hi Tuiṭhaphai Presbytery a bikin hung hril nawk inla, rawngbawlna hi kan inzau pei a, ṭhalai pawl hin nikum a inthawk khan Bible inchuk khawm pahni ei chawm an ta Tuiṭhaphaiin Presbytery khat ringawtin, nuhmeihaiin an thaw ngam lo. Nuhmei pawl Presbytery chun, Tuiṭhaphai Presbytery chun chawm khawm an chawm ta naw, support fund zo an pek ta a nia. Chu lai zinga chun nuhmeihai eini neka sum hau lem le hrat lemhai hmanin an thaw ngam lo, ṭhalaihaiin hma ei lak a ni leiin ei rawngbawlna hi a poimaw hle a nih. Mihriem inser suokna a ni ti hi hre ngei tiu. Tuiṭhaphai hi Bible student ei chawmna san khawm hi, Tuiṭhaphai a inthawkin rawngbawltu hi ei suok tam ta naw a. Rawngbawltu ei suok ṭha lemna dingin tina beiseina leia ei Tuiṭhaphai Presbytery sunga mi ngei Bible inchukin ei chawm a nih ti kha ka la hang hril sa a. Chu chu Silmat Bible College-a khin ei chawm a nih. Chu chu nu le pahai kuoma a dawltu dinghai le ei rawngbawlna hma ei lak dan ding kha ka hei hrilna a nia. Chu chun zan danghai khan an lo hril ta, ODC le birthday gift le development fund. Development fund kha chu Tuiṭhaphai Presbytery pool bika dinga sum ei sie ve a nih a. A san chu hma tieng pei hin khawvel hung changkang pei ta, fai ṭhamhai ei dawl thei naw hun khawm a la um el thei. Chuong huna ding chun sum ei nei, einin sum hnar ei nei vena ding, rawngbawl ding chun sum a ngai a, chutaka ding chun tia designated fund-a ei sie kha a nih ti kha ka la zuk hril sa nuom a. Chun Central-a ṭhalai pawla mi kha hei hril sa nawk lang. A san chu hi taka hin Central-a hin kei tu hin Finance Secretary ka ni a, a hriettu laia mi ka ni tho leiin ka hei hril sa ding ni sien. An ṭannahai kha chu hril ta naw ngei ta. ODC le birthday gift Central sum hnar a ni a. Hi taka inthawkin office-a kohran secretary takin 150,000 hi YCO ei rawngbawlna hin ei pek ve a nih kum tinin. Chu el baka chun ṭhalaihaiin ei ti kha missionary, ṭhalaihai hi ei rengin ei suok thei nawh, amiruokchu nasa takin rawng ei bawl a nih. Missionary puitling ei chawm a, thla khata a hlaw chu 27,900. 27,900 le cheng 10, ka ti suol. 27,900 le cheng 10 thla tin missionary puitlingin ei chawm a. Chu el baka chun Hmarkhawlien-a ei in caretaker khu a hlaw thla tin 8,000 ei a lawmmanin ei pek bawk a nih. Chuleiin hienghai hi Central-in birthday gift le ODC ti lo hi chu sum hnar a hranin a nei naw a. Tuhin ṭhalai hmun Hmarkhawlien-a khun project thar, youth recreational center tihai ang dam khawm bawl tumin hma ei lak mek a. Amiruokchu khung hang project a hung intling hma chun, puitling a hung len hma chun chu ei rawngbawlna, ei innghatna chu ODC le birthday gifts kha a nia. Chuleiin vawizan hin ṭhalai chau ni loin nu le pahai khawmin kum khata ni 365 Pathienin a mi pek a, a rengin eini ta a nih. Chu lai chun Pathien a mi hmangai a, a min tlantu, a naupa mi petu ta ding hin ni khat chau pe let ve ngei tiu. Pathien ei hmangaina ei suklangnain ei ni khat tha hi pe ve ngei tiu ti kha a nih a. Chuleiin vawizana hung inkhawm nu le pahai khawmin hi rawngbawlna hi ṭhalai ta ding chau a ni naw a, mani khawmin ei ṭhang ve thei a nih ti kha hre thei ei tiu ti kha ka hei ngen nuom bawk a. Chun ODC hi ṭhalaihai chu, ei kohran chu mipui chu insukphur intawn a, inkap chawkin tu ding ei ni ang, ei ni leiin, Bible-a khawm chu chu a mi hril dan a ni leiin, chu a ni leiin, ṭhalaihai khawm ei phur a, hma tienga iengtin am thaw hlawk ei ta, a sum ngawr ngawr ei ve em ni loin, inruolsikna ṭha a ni lem beiseiin, unit-a pe ṭha tak lawmman kha ei siem hlak a nih a. Chu chu ei khuo Muolvaiphei hi, tuta hma inthawkin Central-a khawm hotu tam tak ei lo nei ta hi, Upa Lalnuntluong Faiheng khawm Central-hai khawm chairman lo ni ta chun, Famta Bunglienkung hai dam chun hi hotupa David Ramnei, YCO khawm ei venga mi chun a bikin ṭhalai Tuiṭhaphai committee-a lem hin chu unit wise-a chun Muolvaiphei hi a tam tak ei ni a. Chuleiin voi khatna nana chu ṭhalai hin lawmman ei siem hi la ve ngei tiu ei ti nuom a nih. Chu chu la dingin potential khawm ei nei a. Tu chena hin, tu hin May thla a ni ṭan dek dek a, chu lai chun 50,000, 5000 le ti ODC vawisun chena khan ei pek ta a nih. October chen hi last date ding a nih a. Chuleiin thla thum veng vawng, thla thum thla li vel a la um a. Chu sung chun ei thei ang ang, a tlawm a tam ni loin ni khat tha Pathien kuoma ei pek vena khan, rong a bawl el baka, missionary ei chawm el baka khan, lawmman khawm ei veng ta dingin ei lak thei a nih ti hrein, vawizan hin ei lungril ei ngaituona kha kha tieng khan peng ei tiu tiin ka la hei hril sa ni raw se. A hun tawpna dingin hi lai Bible chang hei tiem ka tih. Luka bung 6 chang 38. Pe ro, chuongchun pekin um in tih. Ṭhahnemngai taka inkhia, namdena sawimuka liem zar zara, in mal chunga pek ning in tih, in inkhina ngai bawkin inkhi pek in ni ding a ni si a, a ta. Lalpain, pe ro, chuongchun pekin um in tih, a naupa neisuna min, inro loa mi petu ta ding chun pe ve ngei tiu, a petuhai chu a mal a sawm ding a nih. Pathienin a thu thienghlim ei tiem mal mi sawm pek raw se. Inpakna hla hei ngai sunzawm nawk ei ta. Tukum The Voice 2025 solo competition-a pakhatna latu nunghak Lily Parmawi tuhin a hun ei zuk pek nghal ni raw se. Pathien inpakna hla ka hung inhlan ding. Ka lungrila a hring. Pathien thu ngaithlakna tieng ei lo hnai ta ding ni sien la. Thuhriltu Reverend Lalramlawm Inbun tuhin a hun ei pek nghal ni raw se. Christian Ṭhalai Pawl hapta a tawp zan tak hun pek ka ni hi ka lawm em em a. Hi hun mi petuhai le hi hun ka hmang theina dinga ka hringna mi hla pektu Lalpa Pathien kuoma thar takin lawmthu ka hril a nih. Ka lungrilin ram tin ka ngaituo a. Christian Ṭhalai Pawl Week hi ni zing sien la nuom um ka ti a. Inkhawm boruok an hawi em emin ka hriet a. Hi kohran member ni dinga lawm lut kan ni hlima inthoka thil mak pahni ka hril nuom a um a. Mak ka ti em em chu inkhawm ei tam rak naw khawma Pathien ram ta dinga thawlawm ei pek hi tam ka lo ti thei khawp el a, chu chu mak ka ti pakhat a nih a. A mak dang pakhat ka i ti nawk chu conductor-in amanih, hla ṭhuoituin amanih, thawlawm inhlantuin amanih, ṭantuin amanih, Pathien thutak hriltuin amanih, Lalpan a thu malsawm raw se a ti a, amen ti chu ei um meu nawh. Chu chu mak ka ti khawp el. Ei lung a sen a, ei insung a, ei nuom zawng ei hril chun ei rawl ei puk ṭhuoiin ka hriet deu vawng a. Amiruokchu Pathien thu malsawmin um sien la tia amen ding ruok chu ei taima hle naw niin ka hriet a. Hi hi chu ka ṭhahnem ngaina le member pakhat ka nina le inzawmin ban vak ding a nih. Le hun sien la, Pathien thu ngaithlakna le tiemna lo nei ei tih. Efesi bung 2 chang 10-na thu chau tiemin ei ngaithlak ding a nih. Efesi bung 2 chang 10-na thu tiemin lo ngaithlak ei tih. Thil ṭha thaw dinga Isu Krista chun siema umin, ama kutsuok ei ni si a. Chu thil ṭha thaw chu ei umna dinga Pathienin a buotsai lawk a nih. Pathienin ei renga ta dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Lawmthu hrilin Pathien ṭhangpuina lo ngen ei tih. Lalpa, kar khat sung zet el i thu ngaithlak nuom um tak el ṭhalai hapta sungin inchukin kan lo ngaithlak ta a. Ngaithlatuhai le hriltu khawma malsawmna tam tak kan dawng ka beisei a, kan lawm ngawt el, i kuoma lawmthu kan hril che. Khawvel zan tieng meka ṭhalai pawl a hrat laihai hi Pathien hring kohranhai kut le ke dinga inbuotsai, chu thu le inzawma ṭhang la mek dinga um dingin kan inngai leiin kan lawm a, tharin lawmthu kan hril che. Vawizan khawmin kan kuoma thu mi hril pek rawh tiin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Kar khat sung ṭhalaihai Krista kohran ta dinga kut le ke ti ngaithlak a. Zan tin thupui ṭha tak tak el ei ngaithlak a. Hriltuhai Pathienin a hmang a, ngainuom um tak tak el ei ngaithlak. Kei khawm ngaidan le hriet thar tam tak neia kan ngai ve. Ṭhalaihai ta ding lem chun malsawmna tam tak ei dawng ngei ka beisei a. Vawizan ruokin chu thupui a um ta naw a, khaikhawmna a nih. Hang khaikhawma thaw ṭan zan inthoka vawizan chena mi hei hril nawn kha ṭhenkhat ta dinga nghawk um an chang el thei a. A ṭul zawlhai chu hei hmaisa thoin thupui pathuma ṭhe nawin vawizan hin kohran ta dinga ṭhalaihai kut le ke dinga ei inbuotsaina ding ka hril nuom chu a nih. 1968 khan Mexico khawpuia Summer Olympic a um a. Kha ṭum khan marathon race thawin rambung tum tuma fe khawmhai marathon race dingin an intlar a, an intlar a. A control-tuin tlanna ding hunbi a i rawt a chun thil ri a hei suk ri a. Ram aiawtuhai chu an tlan dur dur a. A hrat takin a tawpa hei tlung chun mipui khek ri chu a so vela an kut an ben a. Amiruokchu hnung tieng an hei nghakir chun stadium an tlanna hmuna chun thil mak danglam tak el a hung inlang ta tel a. Tlangval pakhat a ke inthi neng nunga tlan hrat khawma tlan thei lo el a hung tlan ṭawk ṭawk el a, iengkim a tawp hnung chun. Mi popo lungril le mi popo mit chu chutieng chun a fu ta vawng a, mi'n an thlir ṭhup a. A tawpa chun a hung tlan tlung a, a hrat takhai tlan tlung nek khan chu ke na pa pawm neng nunga hung tlan pa, a tawp hung tlung chun rihau a ropui tlat el a. Thuneituhaiin an ko a, ieng leia a tawp hnunga la tlan ṭawk ṭawk am a na? Ieng leia mihaiin an tlung ding an tlung hnunga la tlan ṭawk ṭawk am a na ti an indawn a. Ama chu Tanzania ram aiawh John Stephen Akhwari a nih. Ama dawnna chu hieng hin a dawn a nih, puhai, a ni ngei, mi popo an tawp taka hung tlan hrim a nih. Kan ram hin nuom chen char tlan dinga a mi tir ka ni naw a. Sawl le chau huna chawl el dinga tir ka ni bawk naw a. Kan ram aiawtu ka ni anga an mi tir dan tak chun a tawp chen tlan tlung dinga an mi tir ka ni leiin hrat naw lang khawm a tawp ka tlan tlung a nih tiin a dawn a nih. Ṭha ka ti em em el. Krista kohrana kut le ke dinga ṭhalaihai ei inbuotsai mek laiin ei phur hluta inbuotsai el ding an ni nawh. Ei nuom chen char fe a tawpsan el ding ei ni bawk naw a, ei phur pha pha ta fe a tawpsan nawk el dingin Lalpan a mi ko nawh. Vawizana ṭhalaihai hi a mi thlangtun a hnung ei zuina kawnga le Pathien hring kohran ta dinga kut le ke dinga khawvel zan tieng meka ei inbuotsai mek lai hin ei nuom chen char dinga Lalpan a mi thlang a ni nawh ti hi ei hriet chieng ka nuom em em a nih. Chuleiin chun vawizan hin ei inbuotsaina ding ki pathum ka hril nuom a. Pakhatna ding chun ṭhalaihai kohran kut le ke ni dinga ei inbuotsaina dinga poimaw em em chu hringna dingin, hringna indik tak nei phawt hi a ngai a nih. Korinth hnina bung 13-na chang 15-na, ringna chun in um am, nangni le nangni insin unla, nangni ngei infie hlak ro. Hi thu hi Paulan Korinth kohran mi ṭhenkhathai chu Krista le hringna an inzawm tak tak dim, Pathien an nei tak tak dim, an chunga Pathienin thu a nei zo tak tak dim, anni lai Pathien a cheng tak tak dim ti infie dingin mani ngei infie ro tiin Korinth kohran ṭhenkhathai kuoma a hei ti a nih. Ei ram ṭhalai tam tak el ka ngaituo, ei reng chu ei ni ka ti nawh. Amiruokchu ei ram ṭhalai tam tak el hai ei um nuom dan, ei khawsak nuom dan enin Pathien hring kohran ta dinga kut le ke ni dinga Lalpan a hmang dinga hringna indik tak nei hi ei tlawm deu am an ta aw ti dingin ka ngaituo. Thilthawhai bung 8-na chang 3-na ei tiem chun, Saula ruok chun kohranhai a suknawmna bek bek a, in tin a lut a, a nuhmei a pasalin a kei suok a, intangna in a khum hlak. Bung 9 chang 1-na, Lalpa inchuktirhai a vau thu le that a tum thu chu la sak suok ta rawp a. Hieng thuhai fe thlengin Paula, Saula hin kohranhai a suknawm nasa em em a, kohran suknawmna tu ropui tak a nih ti hi hmu theiin a um a nih. Bung 9-na chang 3-na Thilthawhai ei tiem chun a fe laiin Damaska khuo a tlung tawmin vana inthawkin var a vela chun a hung var ta phut a, chu fe thleng chun Pathien a hung ṭawng suok ta. Chutaka inthawk chun Saula chun hringna indik tak neiin chang 20-na, Isu chu Pathien Naupa a nih tia khek suokpui ṭan nghal ta a. Unauhai, Saula Kristien suknawmnatu le Pathien mihai sukdartu ni sien la khawm, hringna indik tak a nei chara inthawkin a dam sunga a rawngbawl le a thi chin hin kut le ke indik tak el, Pathien le a ram ta dinga kut le ke indik tak chu a nih ti ei hmu thei a nih. Korinth hnina bung 5 chang 15-na, hringhai chu anni ta dinga hring ni ta lova, an thi aia thia tho nawk ta dinga an hring lemna dingin a nih. Mi po po ta dinga thi chu Pathien ta dinga hringna indik tak neihai, Pathien hringna fel tak neihai chu mani nuom dan le mani dit dan ni loin, A mi neitu dit dan ang taka hringa kut le kea hmang dinga inbuotsai chu ei thaw ding makmaw chu a nih ti hi. Kum tam tak liem ta khan America rama khun rail accident ropui tak el a tlung a, mi a sang tel an thi a nih. Sawrkarin a ngaimaw em em. A san iem a na, hieng lawm lawma rail accident a tlung el hi ti hi a buoipuitu ding, a suitu ding committee-in an din a, an hmu dawk thil pakhat a um a nih. Rail a hung tlan ding reng reng chun signal puon pahni um a, pakhat chu a hring a na, pakhat chu a sen a nih. A hring an lo vei a ni chun lam a clear a nih, tlan pei rawh tina a na. A sen an vei chun lam a clear naw ni, chawl rawh tina a nih. Nisienlakhawm kha nia an puon vei kha a khaltu, rail khaltu'n a sen le hring a hriet kar naw tlat. A san a um a nih. Kha signal puon an siena kha nisa a nem zing a, ruon a pha bawk a, rawng mumal a nei ta naw tlat leiin rail khaltuhaiin a hring amanih, a sen amanih ti an hriet ta naw leiin tlan ding le ding naw hun an hriet naw, an tlan a. Passenger rail a tam a, tam mi chuongna chu an inbawh a, mi tam tak an thi a nih ti an hmu suok a nih. Ṭhalai ditum tak el hai, Pathien hring kohran ta dinga kut le ke dinga ei inbuotsai mek lai hin, ṭhalai tam tak el mani rawng khawm hriet thei ta lo khawpa um ei um ve thei a nih. Vawizana ṭhalaihai hi ei rawng indik tak ei upahaiin mi hre thei an ti maw? Ṭhalaihai, khawvel zan tieng meka en ro, ka lungril em em pakhat tuta kara inchuk laia ka lungril mi themtu chu hi hi a nih. Iengtizie zing ṭawngṭai patar le nutar ruol chana ei siem an ta a? Ka ngaituo nasa a nih. Iengti leia nilai le inrinni zan inkhawm hi thaw ding hre lo an ni, pitar le putar inkhawm zana ei puong a ni chun thu dang ni raw se. Unau ditak el hai, ṭhalaihai, ei nina indik ang tak le ei nina indik tak Pathienin a mi thlangna san ang rawng hi put inla, ama kohran kut le ke ni dingin inbuotsai ei tiu. A pahnina ka hril nuom nawk chu, kohran kut le ke ni dinga inbuotsaina ding chun ṭhalaihai suol ei hnawl ngam a ngai a nih. Ei ram ṭhalaihai chau ka ti naw, nu le pa khawm ka ti sa, mi po po ringtu taphawt ka ti sa a nih. Ei ramin suol a tlawm deu deu a, suol suol ei ti phal ta naw, ei inhrilfie fawm pei a, kal ei chawi pei chang ta. Mi tam tak el suol hnawl ngam lo leiin suol le to ṭawka inchal rema kal chawi hi hi el awm de ei ramin. Zing ṭawngṭai pawlhaiin voi tam tak el revival ei ngen khawma ei ngen dawk ta naw hi ieng lei am ning a ta tiin ngaituo ve hlak am? Daniel bung 3-na chang 17, 18-na chun, hi chungchanga hin kan dawn che ṭul naw. Pathien a rawng kan bawl chun hi kuta inthawk khawmin a mi sansuok thei a. Hi meithuk chawklai rapthlak taka inthawk khawmin a mi sansuok thei bawk a nih. Mi sansuok naw ding khawm ni sienla, i pathienhai rawng chu bawl naw ning unga. Chun hi rangkachak milim hi chibai buk naw bawk kan ti. Hi tlangval pathum Sadrak, Mesak, Abednego han suol an hnawl ngam. An hmabak rapthlak tak el meithuk chawklai rapthlak taka pei ding a nih ti an theinghil nawh. Nisienlakhawm Pathien lawm naw zawnga vangneina po po dawnga damsen lul nek chun Krista le a ni phawt chun ti chu an thiltum a nih ti a chieng em em el a nih. An ṭawngbau hi ka ngaituo a, hieng hin ka hei hrilfie a nih. Aw Lalpa, kan buoi naw e, kan buoi naw. Krista mi neitu ta ding hin suol kan hnawl ngam a, a kut le ke dinga inbuotsai kan ni a. Suol hnawla kan Pathien ta dinga kan hring theina ding a ni phawt chun hi meichawk hin mi kang hawp ning raw se, kan buoi naw an tina a nih. Le keima um zing ro, kei khawm nangnia um zing ka tih titu chun, ama um zinga suol hnawl ngam a, a kut le kea hmang dinga inbuotsaihai chun meithuk chawklai rapthlak tak an pei ta, a chanchin hril sei ka tum nawh. Nisienlakhawm mei thilthawtheina ni khawm annia tawk danglamna nei nawh. Iem a na, order thar a hung suok ta, lalin. Hieng ang kawnga mi sanhim thei Pathien dang tukhawm an um nawh. Hi tlangval pathumhaiin suol an hnawl a, Pathien ta dinga an hring ngamna leiin ei Pathien hi Pathien tak a nih ti mi'n an hriet ta. Lalpa chu inpakin um raw se. Ṭhalai le kohran ditum tak el hai, ei thilthaw lei hin mihaiin ei Pathien khi Pathien tak a nih ti mi'n an hriet hlak am aw? Poimaw ka va hei ti de. Eini ruok suol lien tak chu ei thaw nawh, ei ṭhalaihai ka lawm bek bek. Ram tin khawmuola inzin le insawn hlak kan na. Ṭhalai ruithei thaw tamna dam hi ka thlir ve hlak. Hi biekin kan inkhawm char a. Hmel ṭha bek bek a ngai nawh. Ruithei thaw lo ṭhalai chun hmel an hriet hlak el a nih. Ei ṭhalaihai hi ka en a, an khawm pawlhai hi a thaw zeu zeu awm khawmin um nawh, in hmel an thieng vawngin ka hriet. Ka lawmthu hrilna a nih. Ana chu unauhai, suol sim ding vawizan hin ka puong nuom a nih, mi theida naw ro ṭhalaihai. In tieng ka ṭhang tlat a nih. Iemani aw, eini ruok suol ei hnawl ding. Pathien hring kohranhai kut le ke ni thei dinga ei suol hnawl ding chu iem ning a ta? Taima taka Pathien ngai ngawi ngawia biekin pan thei, pan pei nawna suol hi ei sim a ngai. Kohran dan bawsie khawpin suol chu ei thaw le. Ana chu unau dit tak el, ei sim ding poimaw tak el chu Pathien ngai ngawi ngawia ama beiseia biekin pan ṭawk ṭawk nuomna ei nei naw tak hi ei sim ve ngai naw am a nih. Ṭul ka ti em em el, chau chun naw e. Zing inkhawm a aw, nisa suok hnung le inkhawm a, ei ṭawngṭai a. Pathien ngai ngawi ngawia ṭhalai khek ri va tlawm em em de, ieng lei am ning a ti aw. Pathien beiseia, Pathien ngai ngawi ngawia Isu David naupa, mi lunginsiet rawh tia ṭhalai khek ta der lo hi ei sim ve ngai naw am a nih. Unauhai, ei sim ding hi ka ngaituo a, vawizan hin chau chu lan naw e. Ṭhalaihai, hun tam tak kei chun ram tin ka sam naw ding, thuhriltuhai chun phone an sam hlak, kei chu sam nawng ka tih. Thil dang po po neka ei ruol ṭha, Pathien thu thienghlim tiem ṭhalai ei tlawmin ka hmu tlat. Pathien le inpawl nuoma a rawl hre dinga, Pathien lekhabu thienghlim le inpawl pei nawna suol hi ei sim ve ngai a nih. Unau dit tak el hai, ram ta dinga kut le ke, ramin kut le ke dinga ei nei sipaihai hrim hrim chu an nuom dan dan an um ngai nawh. An nuom chen chen an zal ngai nawh, an nuom pha pha bu an fak bawk ngai nawh. Tulai khawmin ei hriet a ni naw maw, Pakistan le India an do a. Ramri zula fehai khu sipaihai hi an chak em a, an fe ta lo zen. A ṭul em a. Kut le ke a neitu'n ram veng him sien a ti leiin ramria a thlak zung zung an thi mek a, an tir thlak mek a, ieng lei am a na, a neitu'n kut le ke a nei a, a ram veng himtu dinga kut le ke a neihai chu anni nuom thu ni lem lovin a neitu'n a dit dan takin a sawn thlak a nih. Unauhai, ṭhalaihai hi Lalpan a mi nghak a nih. Lalpa chauin a mi nghak naw, ei kohran nu le pahai khawmin beisei takin an mi thlir a nih. Suol hnawlna kawnga khawm ni sien la, kut le ke a Lalpan a mi hmang ding mek lai hin. Unau dit tak el hai, vawisun ei nuom chen chen, ei nuom zawng zawng thaw a, mani ngaidan dana kal chawi el ding hi kut le kehai ngirhmun le sinthaw dan a ni nawh. Kristien ṭhalai pawlhai, Pathien kohran kut le ke ni zinga, zing ela ṭhuoitu dinghai, suol hnawl ngam tak takin Pathien dit ang hring inla, kohran kalchawina tinrenga ama le ram ta ding hin kalchawi ngam tak tak inla, iengtin am ei kohran revival tlung naw a ta. Kar khat chau hla inṭhuoi khawmin inkhawm kan zawng sak ṭan nghal a nih. Ṭhalaiin kar khat chau inkhawm inṭhuoi khawma inkhawm kan edik ṭan nghal a nih. Nupui pakhatin nau a nei a, hmel a ṭha ti khawp el a, a tawm hlo hlo a, a hming chu Sam Nawng ka ti. I va ṭha pawl pawl de aw ka naute, i pieng hma khan khawlam i um le a ti a. Ka ngaituo a ni ding a nih a. Ṭhalaihai mi thei dan aw ro in tieng ka ṭhang tlat a nih. Ṭhalai Week hma khan khawlam in um le ka ti tum ve cheu a ni chu. Nangni fe thlenga Pathien inpakna hla sak hi nu le pahaiin kan zawng sak a ni te. Nangni hi nu le pa le kohran ṭhuoituhaiin hi kohran kut le ke tak tak kan harsatna sukkieng a, Pathien le inpawlna dinga nangni fe thlenga Lalpa rawl hrietna dinga hmangruo dinga kan innghak em em hai chu in nih. Chuleiin chun unauhai, chu sukpuitling ding chu suol hnawl ngam ei tiu, a tawpna taka dingin. Pathien hring kohran kut le ke a ṭhalaihai inbuotsaina ding chun thil po po Pathien hi a chunghnung taka sie ngei ei tiu. Pathien hi pakhatna sie ngei ei tiu. Hi taka Pathien pakhatna ei ti thil po po neka chunghnung tak, a poimaw tak, a lien tak, a ropui tak tina a nih. Thil dang po po nekin Pathien hi ngai poimaw tak inla, inza tak inla. Vawizan hin ka ngaituo a, ṭhalai pawlhai hi hieng a hnuoia ang hin Lalpa Pathien hi pakhatna ei siem lo hi ngaituo sin ei tih. Ṭhalai program tinrenga hin Lalpa la chunghnung tak am aw? Saula Pathienin hlawtlingna pek a, ral a do a, hlawtling em em el. Ana chu suol an tuong e po ti ngai a chu. Laibunghai le picnic-na ding an fak ding khawm a ni naw, beram chal ṭha ṭha, bawng chal ṭha ṭha lak u kha inthawina dinga lak tho a nih. Ana chu Lalpa thu a sie chunghnung hmasa naw a, a sie poimaw hmasa naw a, Israel lal dingin Lalpan a dit ta naw a, a tawpa lem chu Lalpa thlarauin a suoksan a nih. Ṭhalaihai, ei program tinrengin Lalpa la poimaw takin ei la siem aw, a chunghnung taka ei siem aw? Annawleh mani mawphurna senga mawphurna ei hau em em, zan tin campaign ei nei a, lawm um em em el. Ei mawphurna senghai khan Pathien hi a ropui tak le a chunghnung taka ei la sie tawl am? Ei sin hmalakna ding meka Kristien ṭhalai pawlhaiin kal ei chawi mekna hin Lalpa Pathien hi a poimaw tak le chunghnung taka ei la siem aw? Kum zabi 16-na lai khan khawthlang rama khun thlaraua tluksietna hnungtawlna a tlung a nih. An beidawng em em a nih. Taksa rama chun hausa em em a, biekin an nei ṭha a, thuhriltu ṭha le ropui an hau a, kohran an hausa a, biekin an nei mawi a, ṭhahnem an ngai a. An inkhawm a, an ṭawngṭai a, hla an sak bawk a, ana chu an lungril po po chu khawvela len pek a, thlaraua hartharna an nei thei ta naw, an beidawng em em. Unauhai, khawvela la um ei na, ṭhalaihai, hi khawvel thilhai inṭhe vawngpui thei ding chu a ni naw reng a nih, khawvela um ei nih, ei inchekpawl ding tam tak chu la um ngei a tih. Nisienlakhawm chuong po po chu thaw ṭhul chuong si loin Pathien a poimaw taka sie hi eini ṭhalai pawlhaiin hma ei sawn pei dan ding le Pathien dit zawnga kal ei chawi peina dinga poimaw em em chu a nih. Ṭhalaihai, ni khat chu ei ṭhalai ni hi la tawp ding a na, ei thahratna hi la chawi ding a na, ei thilthawtheinahai hi la chawi ding a na, ei iengkim hi hrat naw tieng la pan ding a na. Ni khat chu iengkim hin tawp china mi la ṭhuoi tlung ding a nih. Chuleiin chun vawizan hin ṭhalaihai, ei hrat lai ni le ei vang lai ni hi Pathienin a kut le ke, a kohran enkawl dinga, a naupa Isu Krista fe thlenga kohran an dinhai enkawlna kawnga kut le ke dinga Lalpan ṭhalaihai a mi thlanghai a nih ti hi inhre inla, ei hrat lai le ei vang lai hi ngaitha el lovin, inhmaw takin, hringna indik tak neiin, suol hnawl ngamin, Pathien a poimaw taka siein, kohran kut le ke dingin inbuotsai ei tiu. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ei thuhriltu a inthokin Pathien thucha ropui tak el ei ngaithlak a, ṭhalaihai khawm chona thar tak a mi pek ei beisei bawk a nih. Ei hun tawp tieng ei lo fe pei ta ding ni sienla, tuhin vote of thanks neitu dingin Pu Hmingthanglien, KTP Chairman, hun ei pek ni raw se. Vawizan hin KTP Secretary le inberawnin, lo thei loa ei hang hriet tlang dingin report tawi lai pe hmasa inla ṭha ei tia chu chu lang suklang ei tih. Hi May ni 19 zan tieng dar 6 a chenve khan hi Ṭhalai Week 2025 Pastor Varsanglur le ṭhalaihaiin ei lo ṭan a, flag Ṭhalai Week, KTP Week manual-a a um angin Ṭhalai Week sung poa flag biekin tuola kei phar ding a ti chu vawisun ni chen hin ei kei phar thei a, lawm um ei ti tak zet a. Chun ni 24 Inrinni khan hnatlang ko a ni a, ṭhalai pawl popo biekin compound le hi nala kawrhai sukfaina nei a ni a, chuonghai chu i ṭhalaihai thafan takin ei hang inthawk tlang lei khan lawm um ei ti tak zet a, chuonghai chu manual-a thaw dinga ti a ni leiin ei thaw a. Chun zan tina ṭhalai hming ziek inkhawm hi 60 le 70 inkar average-in ei fe hlak a nih. Chun hi hung tlung ding Inrinni May ni 31 hin TKTP program motor shop hnatlang ko a ni a. Eini Muolvaiphei unit khawm Hebron hai le Moria hai le ṭhangkhawmin motor shop hnatlang ei thaw ding a ni a. Hi hi stage project-a ding a nih. Chuong ang chun kohran nu le pahai khawma motor a shop ding neihai khan Inrinni pha pha le hnatlang kan ko a. Chu chu kan thaw ding a ni leiin motor hai inro loa i min shop tir dingin fielna kan hung nei nghal bawk a nih. Le khanghai po kha report ei hang pek thei chu ni sien la. Le vawizan hin Pathien lunginsietna zarin KTP Week 2025 lawmthu hrilna hun hmang thei dinga ei hang um hi ropui ei ti tak zet a, Pathien ropuina ei pek a nih. Ei pastor hai le ei upa hai le kohran nu le pa tam takin ṭan zana inthawk khan ṭhalai pawl member chau ni loin in mi hung up a, in chunga lawmthu kan hril a nih. Chun hi local committee-in iengkima in mi support a, vawisun ni chen hin in chunga lawmthu kan hril a, hi vawizan khawm hin a tawp zana thingpui ruoi hai in mi hei tum pek pei lei hin lawm um kan ti tak zet a, local committee chunga lawmthu kan hril a nih. Chun kohran mipui hai popo inkhawm ṭina KTP Week thingpui mi kilpui dingin fielna kan hung siem a nih. Chun hi 2025 KTP Week hmang dan chungchanga hun, thuhrilna hun iengtin am thaw inla ti committee-in a ngaituo a. Kum dang ang loin hi thupui hi ṭhalaihai kohran kut le ke ni dinga inbuotsai a ni leiin, eini hai ruol chun hang inhril inla khawm kawngro ei indeng naw ding a nih ti kha ṭhalaiin a hmu dan a ni a. Chuong ang chun tlawma lo experience deu um inlang khawm committee lai hi pension zaka rawngbawla lo suok le hotu hlun experience nei tak tak an um a, chuonghai chu hei fiel ei ta tiin committee chun a rel a. Chuong ang tak chun ei pastor hai le ei upa hai thuhrilna hun nei ding le hi i speaker ni dingin fielna ei hang siem a, chuong ang tak chun i vawizan hun chen hin hnesaw takin subject hai lain i thuhrilna hun an mi thaw pek a, an renga chunga lawmthu kan hei hril a nih. Chun chu baka thuhrilna hun chau ni loin thil dang danga thawlawm inhlantu dam le benediction dam ei hotuhai khawma an mi thaw pek a, lawmthu kan hang hril a. Chu el khela ṭhalai member hai program-a hming inchuna umhai popo pakhat khawmin thaw naw um loin vawizan hun chen hin ei hang hmang kim thei hi lawm um ei tia, in renga chunga ṭhalai committee hmingin lawmthu kan hril a nih. Hi hi kum hi KTP Week hi a week el ni loin ṭhalaihai ta ding chun siem tharna camp amanih spiritual renewal camp ang tak ngielin hun kan hmangin kan hriet a, kan lawm tak zet a, malsawmna khawm kan dawng tlang niin kan hriet a, hma tienga khawm kan tlin nawnahai le thaw ding advice ṭha tak tak kan hmuhai kha hma tienga phur suok tumin hma kan lak ṭan mek a nih ti chu kohranhai khawma mi hripui inla kan hang nuom a nih. Chun hi Pavanglai Department kar khat sung zet el hi KTP Week hmang ding ei ni leiin ei member hai chu hang kim thei pei inla ti kha nuom dan a nih a, chuong ang chun fielna ei hang siem a, zan tin thingpui le refreshment thil dang a um chun buotsai dingin a hman hung lak pek kha lawm um kan ti tak zet a nih ti chu Pavanglai Department chunga lawmthu kan hang hril a nih. Chun nuhmei pawl group song hai khawm kha zanita group song in min hlan pek kha lawmthu kan la hang hril nawn nawk ni sien la. Chu bakah tukum Ṭhalai Week, KTP Week a danglamna, The Voice Committee chun tuta ṭum chu ṭhalai pawl sunga hin hla tienga talent neihai hang phawrh suok inla tiin platform hang siem pek inla ti rawt a. Chuong ang chun media cell hai mawphurna pek an nih a. Convener Pu John William le a team hai chunga ṭhalai pawl chun lawmthu ei hril a nih. Hi The Voice vawizan khawm khan a result chu ei hang hmu thei a, lawm um tak zet a. Hi hi The Voice hi zan tin inkhawm ṭin hnunga nei hlak a nih a. Hi hi budget khawm a hranpain ṭhalai pawl chun a nei naw. Amiruokchu mi inphal mi tiklai kohran lai ei um a, lo thei loin an hming hei lam kan nuom a, chuonghai chu Pu Lalrammawi Hmar, Pu Darremlien, chun ei upa, Upa David L. Lungṭau hai, annihaiin phal taka an contribution zar khan vawizan khan result lawm um tak ei hang hmu thei. Chu khela main sponsor tu ei kohran lai an um a, ṭhalaihai ta dinga iengtik lai khawma inphal em em Pu Bunzathang a chunga ei lawm tak zet a, Pathienin malsawm raw se che ti chu ditsakna kan hang hlan che a. Hi first winner kha lawmman ei hang siem a, memento le pawisa sum iemani zat envelope-a khawm mi inphalhai zarin ei hang sie sa thei a. Par mawi tak le hienghai popo khela hin video, music video a pakhatna le pahnina kha ei siem pek ding a nih. Chu chu prize-in a sawm sa reng a nih a. Chu ding khawm chun main sponsor Pu Bunzathang khan a la hung thaw pei ding ti kha ei media cell hai inthokin thu ei hang dawng a, lawm um ei ti tak zet a nih. Chun KTP member hai hi Ṭhalai Week hmang dingin ei hang insingsa a, hun ruotna kawnga dam khanghai popo khela members hai popo zan tin ei hang inkhawm thei a. Nangnihai um naw inla chu hi ei week hi a hlawsam ding a nih a. Chuong ang chun ṭhalai member hai popo ei hang fe khawm hlak a. Nangnihai leiin KTP Week hi malsawmna tam tak le hlawtlingin ei inhriet a nih ti chu vawizan hin in chunga lawmthu ei hang hril bawk a nih. Le khanghai po kha lawmthu ei hang hril theihai chu a nih, ka lawm e. Pathien ram ta dinga thawlawm ei chawi khawm kha cheng 3940 a nih. Kohran nu le pahai khan mi lo hrethiem inla, Ṭhalai Week a ni bawk a, zan tina kan lo thaw hlak angin group attendance lak khawmna la nei kan ta. Chu zoa ei hla ṭhuoituhaiin hla pakhat mi hung ṭhuoi an ta, Pathien chawimawiin hlim takin la sak ei ta. Chu zoa chun KTP anthem sak ei ta, ei sak zoa vawizana ei week mi khar pektu ding le benediction-a min ṭin dingin Upa David L. Lungṭau ei ko bawk ding a nih. Attendance lakna lei nei ei tih. Group number 1, Faith on Fleek, mi lo ngir pek ro le. Aw, lawm e. 16. Group number 2, Love. 22. Group number 3, Maranatha. 18. Group number 4, CR. 24. Group number 5, special group. Seven. Group number 6, Catalyst. 10. Aw le, lo hril lawk tang khan tuhin ei hla ṭhuoituhai khan mi hung ṭhuoi hai sien la, Pathien inpaka chawimawiin hlim takin hla sak ei ta. Ei sak zoa hla ṭhuoituhai bawkin KTP anthem kha mi hung ṭhuoi zawm nawk nghal an ta. Chu zoa week kharna le benediction kha Upa David L. Lungṭau, local chairman-in hun a mi lak pek ding a nih. Ei rengin lo ngir ei tih. Hello. Aw Kristien Ṭhalaihai ti hla lo sak ei tih. Lalpa ta ding thaw pei dingin, thupek hlen tuma ei ke pen ruolin, Lalram indin thar pei ei tih. Ei vanglai ṭhat lai nihai sawt naw ni. Ei vanglai ṭhat lai nihai sawt naw ni. Hi khawvela ei cham sung hi. Ei cham sung hi. Chuleiin vanglai nihai hmang ṭhain. Nihai hmang ṭhain. Lalpa ta ding thaw pei ei tiu. Lalpa ta ding thaw pei ei tiu. Thil ṭha thaw dinga a siem a um hi, ama kut sung ei ni si a. Thil ṭha thaw chu ei umna dingin, Lalpa ta buotsai lawk a nih. Ei vanglai nihai hlo bet par angin. Vanglai nihai hlo bet par angin. A mawinahai la chuoi a tih. A mawinahai la chuoi a tih. Nakie le Lalpan a mi ṭhuoi pha le. La hung par vul nawk ngei ei tih. Ama kut siemtu Pathien Lal ropui kan inpak che. Khawvel thuneina chu peilin suol sinin, vanglai hun kan hratna, kan mawina, kan hringna le i kuoma kan hung inhlan. Rinumna hmuna khawm mi chel la, i ram san dinga kan hung pung khawm changin. Aw Lalpa, nangin kan rohai mi hre pek ro. Krista ta dinga ṭhalaihai ṭhang ruolin, lungruolin, zam lovin, kir lovin, Lalpa ta ding chatuonin kal pei ei tih. Suol hnuoia inthawk angin kan suok a, van khuo le tui le thiempu a mi siemtu. Aw chawimawi ei tiu Lalpa chu, Hallelujah. Kohran kut le ke ni dinga inbuotsai ti thupui hmanga May ni 19 inthawka vawizan May ni 25 chen hlawtling taka taksa le thlarau malsawmna tam tak donga KTP Week hmanga lo um hi vawizan a tawp zan lo ni ta leiin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlimin ka khar a nih. Ṭawngṭai ei tih. Mi hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien, vawizan hun ṭha tak el i kohranhai i mi pek nawk leiin lawmthu kan hril che a nih. Kristien Ṭhalai Pawl hapta May ni 19 inthawka ṭanin vawizan ni 25 zan chen el i mi ṭhuoi a, dar in awi dam, dar in rang dam, hi program sukṭhul theitu ding tam tak laka i mi veng a, ṭha takin taksa le thlaraua mal i mi sawm a nih ti kan hriet thei leiin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, hi inkhawm ṭina hin Ṭhalai Week a tawp zan a ni bawk le kohran telpui thingpuihai buotsaina um a, kan chan senga a thara mal mi sawm pek dingin i lunginsietna kan ngen a nih. Suol leia thi ta hnung eini lai khawma hmangaina mi zawng suok a, a naupa khat neisun khawmin ro lova mi petu ei Pa Pathien kuoma le Naupa Isu Krista kuoma chun ropuina dam, thilthawtheina dam inkhumtirin um sien la. Vawizana thisena an thlan kohranhaiin a kut le ke, a kohrana kut le ke poimaw tak ei ni a, a rama thei tawpa rawng ei bawl pei theina dingin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim umpuina le sukhratna chu tuta inthokin a tharin ei renga chunga hung um pei raw se. Amen.